dvbùshìlv́m gvray mòngkà Luka lèga 4 to 24 ciq kèní 30 ciq hø. Ang í rá ngàí namaq svng v̄la nìni kàdvtutshú kagǿ svng gø vdè móng taq vtō we màvl. Ngàí namaq svng v̄la nìni Eliya angni taq vcø̀m nǿng nvng vchuq shvla shø̀ mvzaqá mì kvt mòngkøp taq dvgø̀ wv̀ngrø̀m mè vti nǿngla taq Israel mòngø mèmà gvzà v̄l yv̀ngì. Inìgø Sidon mòng dvrvt taq rvwáø mèmà tiqmè svng wa mví nìnø angmaq tiq gǿ svng gø Eliya màdvzv́r ya yv̀ngà. Vrá kàdvtutshú Elisha angni taq gø Israel móng taq mvnggá í vsvng gvzà v̄l yv̀ngì we Siria móng vsvng Neman tiq pè svng wa mví nìnø angmaq tiq gǿ gø dvshv́l mvlún yv̀ngà a lòe. Kà yarì svng tá bǿà weò júrøt chø̀m taq v̄l rì shvngbe høtnøt zø̀ngá mì nø sung dvsung bung lú ngì weí mvrèng nv̀mshv̀r kaq ang svng lù bǿò dvngí lúnggv̀ng dvng kèní dvjálv́m dvpvt angmaq mvrèng vyv̀ng yv̀ngà vngv́ng vgō høq ang svng shvlùng bǿà. Inìgø Yesu nø angmaq dvhø̀ kèní léshì nø loá mì. Mòngkà ètá lónøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.